Kibwate mirubiro yogokonya abari no kugania anene abagotu kubwatkana n'imichando ayiba wetera buna amaroire egati yeyende menge nigoritkolya rero baba gotarira umugino yomo asensemo ya Nyandi baibere eyo gotoka se wodi ya Nyakoe bunge ya Kitutu Chache South asbaba kurwa obokonye buna tokumanyiwa na Diponasanya. Obachenu ngati y'ebintu bikurigererwa mono asokomenye okuyano gwetangare n'amakweri ekiombe kia Iranda Community Unity Health Promoters Level 1 nigorero gyatwara etaro yabo ya bene yo gusira omungino yo mutari kwenyara imeye kenyoro kia Nyandi batu igonde health promoter kurwe kenyoro kia Monchiri 1 igoto kolega si ya promoting kurigeria amangana marwira sebinyoro anene abantu bali babona chinda cyandeta abantu nabandi babatu bosokuba ko ibisasi nyomba igonde community health promoter kururanda siyo igasi tutokora neyo korora banyamba imbara abantu bange barwarete bebisete nyomba batayi kunyara gukwana ono iwa to butare binyo bito toko basemigoro aki paso na ichini ko banke ichini kinyore ko ngaki no amarweira toko nyara kwando nese binyo bito nando nguchero twara kora ase bali batare kwenyara barensepi gati yobokoreri bakoena no guchia sabanya kinyorombu na okwegeria no ko basemia chinjera cyo gwetanga na marwire ao na gukinia ekerengo kyobogima umungi na heri nyabuke tuacha kumorora munamenyete asobogima bwaye iwo twachire tomoro baseri nyumba kuko matole nkora bitole asingencho yobokonwa bwate bulemerwa molito go batarira tole twabanyonga ande clinic mapema singinjo kwa ande clinic mapema nkogera kuri no mungino nyugwate no burwire singinja marwire narororo umanyekana mapema onyora maurio go mapema yagera nonyo nugo kukwa bangina bali muri tokwiranirense nigo ekiombe kegekwenana obokoreri gochia sabantu bonsi kurindane mono nigo bakurigiria abantu bali barabagatu abo batari kwenyara igorende ngo promote tora mangana ngamuna ya sabagotu eldari twaranga ngo bakorera tolikiri batanyare ase binyoro gweta nonye na rumunchiri nabo togosanga ase SCU ya Iranda yonsi stoigete nabo toganda ati promoters twakore miremamo kuna emireme twayekoramo egari twa promote abantu ase moyo bochenu boigo nigo baru kuburia guchia sabana kenyoro gotiga kwebisa na gwesokia bali babwata makongu abuna marweire elio banyare konyoro bokonyi na gotwara gosemeria asobogima beso kie inikeso muchande karumwe tu monte so kiria so muchando ria bwate na tukumanya kumanya muchanda bwate twirinde tunyare intervene tokonye gari asukonyare komenta nayo nigo baroro botirwa bene gochia sabantu borogongoro banyare gwesokia litukoria Ijumaa na Jumamosi gochia senyagitari ya Iranda level 4 ilio banyare konyoro bokoreri bwokorengwa amarwironsi batari gwakanira endo to enkonyara go tuko batebya litukoria Ijumaa na Jumamosi ntobwate free medical camp ase nyagitari itu ya Iranda ndo banso gwato burwire ai gwete ngati muburo itu yobuya achachi ekibu no gocheke kwa ikorabe bosa hakuna kujika kitu yoyote kwa kuangaliwa asebono bamwakera omugabana we county ya Kisii Paul Simbarati mbya mona soko basira na gutwara ogosemeria nganande na chiko basira eri banyare gokonya amagima y'abantu bali bachandegete asebinyoro gorinde tokumwakera buya senyencho atuinyoire kisirikari chinyinge chiaitire nchanye gutuinyora gorinde ero tuinyoire etokumusabira Nyasaye konye na ndagendere gokonya no nabangi nababa kotu ngotenga mbia mono sengenjo moyo mubwate na ande ngosaba serikali to assist so tatu tuikera bantu baitu otengambia mono kuripotiri gitaseni kya Ndizi TV kurwase kenyoro kya Nyandi batu kegotoka imeye ward ya Nyakoe imeye bunge ya Kitutu Chache South yegotoka imeye county ya Kisii